Il caprano è serpente E che lo trocello? No, una carditta E che muo' la carditta? La carditta? La carditta è la carditta Lo sanno tutti che la carditta E ho capito, ma che cos'è? Non lo so che cos'è La carditta è la ciolla La ciolla, la ciolla Il ciollone, il ciollino Il primpillino, il primpillacchio Il tronchetto della felicità Il pennarolo, l'alza a bandiera E insatizza E basta, basta Ho capito, ho capito E che ho? Mamma mia Ma sta facendo la pegnolata Con questa carditta Oh